Prensa, damas y caballeros, bon tardi. Bon bini awe tardi caminda nos ta bay manifesta un otro logro di Politur. Politur den su dieseis lunanan di existencia, manera boso tur por tuma nota, ta tin un base hopi fuerte, hopi stabil actualmente y esey ta duna nos motibo pa sigui crece den futuro. E programa djawe tardi ta bay ta masha simpel. Mi ta just dedica algun palabra na e importancia di Politur pa comunidad di Corsou y despues mi ta pasa palabra pa nos Minister di Asuntonan Economico y di Turismo, señor Stanley Palm, pa despues Pastor duna bendicion na e agentenan di Politur y naturalmente e hecho cu nan ta haña nan cuminsa usa nan uniform nobo. Y tambe na e ekiponan di Politur. Ok, ta asina aki dus eigenlijk pa nos tene breve kortiku, bosan tur sa kon laga nos bisa den e ultimo dieseis lunanan ka pasa Politur a profilá. Aki aya nos ta tende di sierto hendenan sierto kritika te kon Politur no ta ei ora un kos a pasa. Ta bon pa sa ku niun kaminda na mundu ora Kriminalnan ta echa nan baina, bo no taña ku tin polis òf agente di seguridat presente. Juist nan ta skohe momento kaminda no tin di niun hende presente pa nan hasi lokual nan tin ku hasi. Echo ta ku Politur na e laga nos bisa tres lokalidatnan ku nos tini, tantu na Mambo, aki na WTC i área di Westpunt, a proba su derecho di eksistensia kaminda drástikamente kosnan for di sla ku tabata tuma lugá a baha di forma konsiderabel. Mi por menshoná tambe awe òf anunsiá un hopi bon notisia den sentido ku no falta muchu mas ku nos ta bai habri un politur mas na Yantil. No mas ku e siman aki mi a reuní dus ku tur e doñonan di hotelnan den área di Yantil i mi ta kere den apenas algun siman mas nos por ta asina leu ku nos ta habri un lokalidat na Yantil ku lo kubri tambe e área di Baya Beach. Kaminda nos tur sa ku konstantemente tin kiebro di outo etcetera etcetera. Ok, mi kier laga e oportunidat pasa forbij un bia mas pa hasi un yamada riba sektor privá pasobra nos tur sa segun turismo di Kòrsou ta sigui krese, sigui bai dilanti e naturalmente e esnan ku ta operá den e industria aki tin sumamente hopi benefisio i ta bon pa nan tur rekordá ku Politur t'ei Na pa seguridat di tur turista ku ta bishitá nos isla i di mes tambe ku ta nan klientenan, ke men ta bon pa nan di forma datwerkelijk kuminsá duna nan koperashon manera nos ta spera esei di nan. Ok, legando esei te akinan mi kier a pasa palabra pa nos Minister di Asuntunan di Ekonomia i Turismo, señor Stanley Palo. Danki señor Josefa. Damas i kabayeros, un felis atardi i un felis atardi tambe na tur e gentenan di Politur. Nos ta akinan atrobe na un otro okashon. Politur ta bezig dal baby steps. Manera señora Sefa bisa, Politur a kuminsá di seis luna pasá i nos ta mira e frutanan, nos ta mira kon nos sektor di turismo ta sigui krese. E signifiká ku nos mester duna mas protekshon tambe na nos bishitantenan akinan. E sektor sumamente importante pa nos ekonomia. Nos ta sumamente kontentu. Ami huntu ku mi kolega Minister Navarro, ku lamentablemente no por ta presente awekinan, pero tambe Henter gobièrnu ta kontentu ku e logronan ku Politur ta kosechando. Nos mester bisa nos no ta kaminda nos ke ta ainda ku Politur, tin hopi trabou mas pa hasi, nos tin ku keda pone atenshon na e aspekto di seguridat, seguridat en general, pero sigur spesífikamente na seguridat di nos bishitantenan. Awor aki ku nos tin e tipo di media ku nos tin, ku medianan sosial, Un bishitante pasa den un eksperensia malu fásilmente por duna un mal nòmber na e pais ku e ta bishitá i nos tin ku keda pone e atenshon na e sektor aki. Mester menshoná ku di parti di gobièrnu di Kòrsou nos hasi tur nos esfuerso, kompanianan di gobièrnu di Kòrsou tambe ta duna un man, nan a duna entre otro e quadnan, e segwaynan i tambe baiskelnan ku bastante mira aki presente i awe nos ta ei pa presentá uniformnan di Politur, uniformnan nobo ku lo hasi nan mas mihó. Rekonosibel, tur hende por rekonosé nan fásilmente. Mi ta kere e ta keda awor pa nos bai duna mas esfuerso i manera señor Josef a bisa di sektor privá tambe nos ta verwagt e sosten i apoyo, foral e apoyo finansiero pa nos por krese Politur i asina pone ku nos bishitantenan ta mas safe riba isla di Kòrsou ora nan ta bishitando. Mi kier a yama un pabien na Politur na tur e agentenan ku awe ta risibí e uniformnan nobo, e entrega nobo. I e trabounan, nos sumamente satisfecho, manera mi a bisa nos no a yega kaminda nos ke yega ainda, pero poko poko i sigur ku e baby stepsnan nos lo yega. Amen. Pa medio di esaki un bia mas, pabien señor Josefa i na tur e gentenan di Politur, un pabien i un aplauso pa bos tambe. Amigos, un felicitacion na Politur, na tur e organisacion, na tur esnan cu a traha esaki. Señor Minister tambe un pabien special cu e logro aki. Mi kier ris comparti algun palabra cu mi ta kere ta riba e curason di Dios tambe pa cu e ocasion aki. Den bo relacion cu Dios probablemente bo a ripara cu tin cierto cosnan cu bo ta haña mesora y tin otro cosnan cu ta tuma un tiki mas tempo pa bo haña. Basicamente esaki ta debí cu tin cosnan cu Dios tin y tin cosnan cu Dios ta. Por ehempel si bo wak e naturalesa di Dios, Dios ta amor, Dios ta luz, Dios ta pas. E ta nifiká e ora ku si bo tin Dios, outomátikamente bo tin tur e tres kosnan ei. Pero tin otro kosnan ku Dios tin. Por ehèmpel, Dios tin òrdu, Dios tin oro, Dios tin rikesa. Anto esaki ta e kosnan ku bo no ta haña outomátikamente, sino ta kosnan ku Dios ta skohe pa duna bo. Ora nos para ketu na e okashon aki, mi pensa riba Politur, Mi ta pensa mesora riba e turismo di Kòrsou. Dios ke usa e medio di turismo aki pa trese rikesa na Kòrsou, pero sin òrdu e ta imposibel pa bo mantené e rikesa aki. Sin òrdu, turistanan ta bini, pero turistanan lo bai bèk i e divisanan ta wòrdu pèrdí, e ekonomia ta sufri pasobra no tin un òrdu pa mantené loke Dios mes a proveé atraves di turismo. Ta p'esei mi ke enkurashá tur esnan ku ta parti di Politur i tur esnan ku a wòrdu yamá pa sirbi den e trabou aki. E ta un trabou di onor, e ta un trabou ku ta sumamente importante, pero mas ku tur kos e ta un trabou ku Dios mes ta respaldá. Si bo kere ku ta abo ta esun ku ta trese òrdu, kere mi ku Dios ta mas interesá ku abo mes pa tin òrdu. Ta p'esei mi ta sigur ku ora nos bendishoná ekiponan aki, ora nos bendishoná tur loke bosan a risibí i bosan mes komo persona, Òrdu di Dios mes lo para tras di bosnan pa nada di loke Dios a primintí, nada di loke Dios a bin ta hasi bai pèrdí den e proseso aki. Mi ke invitá bo pa bo ba bo kabes ku mi, sera bo wowo un ratu, anto laga nos ku rèspèt ban yama Dios danki pa e okashon aki i tambe bendishoná loke e mes a permití pa nos tin. Tata, nos yama bo danki, o Dios. Nos yama bo danki pa e oportunidat ku abo a duna pa nos por sirbi nos komunidat. Danki pa kada un di e agentenan aki ku abo mes, Señor, ta kuida di nan. I Tata, segun nan ta kuida otronan, segun nan ta kuida turistanan, o Dios, nos orashon ta ku abo ta kuida di nan kasnan, ku abo ta kuida di nan di nan famianan, ku abo ta kuida nan propiedatnan i ku abo mes ta protehá nan unda ku nan bai. Señor, nos ta ora awe ku bo angelnan lo akampará rondó di nan. Bo angelnan lo protehá nan unda ku nan bai. Protehá nan vehíkulonan. Protehá nan medionan di transportashon, protehá tur loke bo mes a proveé pa nan hasi e trabou aki kuné. I Señor, nos ta bendishoná nan, nos ta deklará fabor riba nan, ku segun nan ta hasi un trabou di onor, o Dios, nan mes tambe lo risibí onor. Bo a bisa den bo Palabra, Esun ku sirbi bon lo gana un bon grado di rèspèt pa su mes. Señor, mi ta ora ku kada un di e gentenan aki, kada un di nan lidernan, Señor, lo gosa di e rèspèt di e komunidat ku nan ta sirbi. Lo gosa di e rèspèt di esunnan ku nan ta atendé kuné, turistanan, o Dios. I Pader, den tur kos, hasi nan trabou fásil, o Dios. Pader, pa nan tambe por tin goso den loke nan ta hasi. Nos ta bendishoná ekiponan aki, nos ta bendishoná kada agente, nos ta bendishoná kada unu ku ta bai traha i laborá den e trabou aki, den e nòmber di Kristu Hesus. I nos ta bisa, Dios bendishoná boso.